Wel, mae Mike Lewis yn dybel I lawr, a mae Pêl yn just cael ei chwthu'n ôl ato. Fe di ddim helpu fo. Yr unig tro fi wedi gweld hwn yn digwydd o'r blaen yw yn Crannog. Yn Llangrannog. Mae wedi digwydd o'r blaen am Pêl-droed. Crannog yn erbyn Castell Newydd Emlyn. A bydd rhaid gohirio'r gêm. A gymerodd yr gig gol, a y Pêl nôl dros ben y gol. Wel, mae eisiau gwneud jyst byd bach mwy o dwll. Ond eisiau gwneud byd bach mwy o dwll. Mae Mike, dwi'n meddwl. Y peth yw... Na fo. Mae Mr Harrington wedi dod draw I weld. O, mae symud. Dyna gloen o'r mic bach. O, nath e symud. O, mae'n dod. No, teg at y Raphael yn dod amdani. A Mike Lewis yn ei dynnu hi. A mae allan yn gig gornel. Wel, mae fel mad movies. Wel, mae Ian Hughes yn gofyn yn cwestiwn beth sy'n digwydd fan hyn. Wel, mae e wedi. Mae e'n mynd ar chwaraewyr oddi ar y maes